Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Khobor paise ki Dimapur Police khan pra tu bole ekta hit and run laga case te truck driver ekjon ke bisari ase koina jani paise. Report la hisab te Dimapur aro Shokhuvi laga rasta te ekta truck pra tu bole cycle te thaka manu ekjon ke bishi bia pra mari kena jokhom kuri dise koi ase. Police janaise ki lagai di kena thaka gari tu bole NHIDCL khan laga ase koise, aro etu ghatna hua tu September 9, some 5:30 PM te hoise koi ase. Kuntu te gari pra mari dia piche te accused driver tu bole etu jaga pra polai jaise koi ase. Etia jani pa hisab te accused pra tu bole etu ghatna hua laga din pra aji laga din tak surrender na kuri kena thaki ase koi ase. Jintu etu nimite police khan pra NHIDCL khan ke koina accused ke surrender kuri dibole karne khobor kuri di kena ase koise. Etia jokhom hoi kena thaka manu tu bole ami khan Naga manu ase koi ase, aro sal tu bole 32 sal ase koise. Aro etia victim tu bole bishi bia pra jokhom hoi kena hospital te buhi ase koise. Aro huni pa hisab te etu accident te victim laga ekta theng tu bole bishi bia pra chupai dise koi ase. Jintu etu nimite jokhom hoi kena thaka theng tu kati dise koina enika yate khobor pai thaka apni ke janai di ase. World Health Organization, WHO khan pra etu moina September 10 laga din, World Suicide Prevention Day laga din te ekta report di kena thaka te enika koi ase ki etu dunia te every 40 seconds, 1 minute bi nohoi kena every 40 seconds bitor te ekjon manu pra tu bole suicide kuri ase koise. Aro ek sal laga bitor te saise koile tu 7 lakhs opor manu pra tu bole hodai sal suicide kuri ase koise. Etia jani pa hisab te global suicide laga percentage saise koile tu ami khan laga country India ekla pra hoile bi 28% te ase koise. Etu mane jodi dunia te 100 manu pra suicide kuri ase koile tu etu 100 te 28 tu le India te muri ase koise. Etu nai hoile bi ami khan laga country India te jawan chokra chokri khan pra suicide kuri laga tu bole sobse highest te thaki ase koina enika etia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Ghotovi village laga chairman aro GB G Kahuto Zhimomi pra tu bole Nagaland government ke urge kuri kena Niuland aro Kohima laga rasta opor main focus kuri kena banai dibole koi ase. GB pra koi laga hisab te Niuland to Kohima via Ghotovi aro Zalima laga rasta tu bole bia hoi kena 15 sal opor hoise koi ase. Etu nimite GB pra tu bole joldi kuri kena government khan ke etu laga rasta tu banai dibole koise. Kile mane Niuland to Kohima laga rasta tu bole bishi lagi thaka laga ekta ase koi ase. Kile koile etu rasta tu bole alternative hisab pra cholabole pare koi ase. Aro specially etia Dimapur to Kohima laga rasta bia hoi kena thaka time te etu rasta tu bole bishi modot kure koina koi ase. GB janaise ki etu rasta tu bole poila British laga time te pra banai kena thaka laga ase koise, aro etia tak foundation khan tu bole thik thak thaki ase koise, hoile bi ajikali pra mati khan tu giri kena rasta khan tu bon kuri di thaki ase koi ase. GB janaise ki government pra jodi Niuland to Kohima laga rasta repair kuri dise koile tu manu khan aja kuribole la opor te bishi asan kuri dibo koina koi ase, aro specially Kohima, Wokha, Tseminyu, Mokokchung aro Zunheboto jai thaka khan nimite bishi asan kuri dibo koi ase. Tai pra etu bi koi ase ki Dimapur to Niuland laga rasta tu bole etia bhal condition te banai di kena thaki ase koi ase, hoile bi Hobishe pra loi kena New Bekrekema 27 kilometer laga rasta tu bole bishi bia condition te thaki ase koi ase. Hoile bi tate aro New Bekrekema pra Kohima tak laga rasta tu bole bhal pra black top kuri di kena ase koise. Etu nimite GB pra tu bole etia government khan ke etu laga rasta khan opor te maintenance aro repair laga kam khan kuribo nimite main priority kuri kena rakhibole koi ase. Kile mane etu rasta pra tu bole khali Kohima ekla nohoi kena dusra district khan te bi jabole paribole la opor te modot kuribo koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Etu moina September 11 laga din Kohima Dikhe laga jaga te tiger dikhise koina enika khobor kuri kena thaka te etia Forest Range Office Kohima khan pra tu bole Dikhe laga jaga te tracking cameras khan tu install kuri dise koi ase. Etia Dikhe Youth Organization la president pra enika khobor kurise ki etia tak tu etu janwar tu bole tiger na leopard ase etu janibole napari kena ase koise. Tai pra janaise ki janwar laga footprint mane theng laga etu nishan dikhia tu bole August 29 laga din te first dikhibole parise koi ase. Etu piche te September 9 laga din te duijon manu pra rati 11 PM enika time te Rosessa colony te pra janwar ke dikhibole parise koise. Aro etu piche te September 11 laga din te bi dikhibole parise koise. President pra etia enika inform kuri ase ki forest department khan pra tu bole etia etu jaga te ahi kena cameras khan lagai dise koina koi ase. Jintu etu hafta bitor te pra jani lobole la opor te bisas thaki ase koi ase. Tai pra etu bi mention kurise ki youth khan pra tu bole forest officers khan logot te bi kotha kurise koina koi ase. Aro jodi etu janwar tu bosti manu khan nimite khatara thakishe koile toh youth khan pra toh hoile etu janwar ke morai dibole la opor te tayar ase koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The United Naga Council Manipur khan pra toh hoile Manipur CM Biren Singh ke 2016 laga sal te satta notun district banai di kena thaka opor jamala thaka toh solve kuri dibo nimite jua kali laga din tai khan pra 15 days laga ultimatum dishe koi ase. Council khan pra etia CM Biren Singh ke demand kuri kena notun banai di kena thaka district khan toh hoile cancel kuri di kena poila kinika thakishe etu same te ani dibole koi ase. Nohole toh tai khan pra toh hoile bishi kara pra agitation toh kuri kena ulabo koi ase. Council pra janaishe ki Congress government khan pra 2016 laga sal te etu notun district banai dia piche te Manipur te jamala khan kuri kena ulaishe koi ase. Kele koile government khan pra district banai di kena thaka toh hoile thik thaka nai koi ase, aru etu logot government khan pra toh hoile sob manu logote huda hudi nokuri kena tai khan nijor pra banai dishe koi ase. Manipur Naga khan pra toh hoile etia warn kuri dishe ki jodi tai khan pra time di kena thaka bitor te pra solve kuri dia nai koile toh tai khan pra toh hoile bishi kara protest kuribo koi ase, aru government khan pra tai khan laga demand opor te nasai dia tak protest kuri thakibo koina enika yate khobor kuri kena thaka apni ke janai di ase. Etu khobor toh hoile alop din age te hua laga ase. Enika koi ase ki Manipur te ekta retired army jawan ke kidnap kuri kena thaka toh 2 din hua piche te tai laga body toh mori kena paishe koi ase. Etia mori kena thaka victim laga naam toh hoile Limlal ase koi ase, aru tai toh hoile retired army jawan ase koishe. Aru etia tai laga bacha pra FIR likhi kena thaka hisab te enika koi ase ki etu din tai laga baba toh hoile market te jai kena ghor laga saman kini kena wapas ahi thaka time te Meitei militants khan pra toh hoile tai laga baba ke kidnap kuri lishe koishe. Aru kidnap hua laga din pra eku khobor napai kena thaka toh Monday din te tai laga baba ke morai di kena thaka laga toh dikhi paishe koishe. Aru tate ekdam afsos toh hoile bacha pra toh hoile social media te tai laga baba ke bishi bia pra morai di kena thaka laga noksa toh dikhibole parishe koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor toh imane thakishe, aru video khushi paishe koile toh like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.